Það ofur sunnudagur í dag. Enda úrslitaleikur í Super Bowl í kvöld, seinna í kvöld og voru flotti leikir í enska boltanum hérna áðan. En ég ætla að renna hérna yfir liðin og ég ætla að byrja á liði Breiðabliks. Það er markið númer 1 Gunnlaugur Gunnleifsson og númer 4 Damir Múminovic, númer 5 Elvar Freyr Helgason, númer 6 Alexander Helgi Sigurðarsson, númer 7 Jonathan Kevin Hendricks, númer 8 Viktor Karl Einarsson, númer 9 Tómas Mikkelsen, númer 15 Davíð Kristján Ólafsson, númer 18 Willum Þór Willumsson, númer 19 Aron Bjarnason og númer 45 er Brynjólfur Darri Willumsson. Varamenn Blika eru svo númer 10 Kvame Kví, Þóri Guðjónsson, Viktor Örn Margeirsson, Davíð Ingvarsson, Aron Kári Aðalsteinsson, Ólafur Guðmundsson og Sindri Snær Vilhjálmsson sem er varamarkmaður. Þá er það lið Stjörnunnar. Þar er í marki númer 1 Haraldur Björnsson, númer 20 Eyjólfur Héðinsson, númer 2 Brynjar Gauti Guðjónsson, númer 3 Jósef Kristinn Jósefsson, númer 7 Guðjón Baldvinsson, númer 9 Daniel Laxdal, númer 10 Hilmar Árni Halldórsson, númer 11 Þorsteinn Már Ragnarsson, númer 21 Elís Rapp Björnsson, númer 29 Alex Þór Hauksson og númer 33 er Nimo sem er leikmaður sem Stjörnumenn er með á reynslu. Hann spilaði einnig í leiknum á móti Skaganum á dögunum. Nimo þessi stóð sig ágætlega þar, var óheppinn að skora ekki. En hér eru Stjörnumenn. Alex Þór kemur á Þorsteinn Már og Elís Rapp. Elís Rapp komur á Fylkismönnum í haust. Hérna er Hilmar Árni. Þorsteinn Már. Þorsteinn Már með boltaninn á kantinum. Reynum kemur á Elís Rapp sem kemur boltanum fyrir, en þar er Willum sem hann að koma boltanum í horn. Fyrsta hornspinna leiksins strax hérna í upphafi. Það er sjálfsögðu Hilmar Árni Halldórsson sem ætlar að taka þessa hornspinnu. Spinnumaður góður Hilmar Árni kemur með boltan beint á Damir sem skallar boltan í burti. Blikar bæði liðin endur með 7 stig í sínum riðli. Blikar unnu Eyjamenn og Grindvíkinga nokkuð örugglega og gerðu jafntefli við HK 1-1, meðan Stjörnumenn gerðu jafntefli við FH en unnu Skagamenn í seinasta leik og Keflvíkinga. Damir komin hérna, kemur á Davíð Kristján. Damir ákveðnir Stjörnumenn, Guðjón Baldvinsson að pressa hana, kemur langur bolti á Viktor Karl en vel gert hana hjá Brynjari Gauta sem er að koma boltanum út af Tómas Mikkelsen. Þetta er fyrst leikun hjá Tómas Mikkelsen á þessu undirbúningstímabili. Hann hefur ekki verið með hinga til. Davíð Kristján ætlar að taka þetta innkast. Lík sinn fyrsta A-landsleik á dögunum og hann verið eftir svona verið á Álasund sem að vildu fá hann. Henn er Willum, kemur á Davíð Kristján. Davíð Kristján, þetta er vel gert hjá Stjörnumönnum. Dómari þessa leiks er Skagamaðurinn Ívar Orri Kristjánsson. Ágætis piltur og honlaðastór er Gylfi Már Sigurðsson og Birkir Sigurðarsson, þannig að það er bara topp teimi að dæma þennan leik. Engar áhyggjur af öðru. Alex að reyna að koma honum fram með slaka sendingu. Alex Þóra hefði sitt 3 tímabil þar sem hann er að spila með Stjörnunni
Hún er samt ekki nema tiltölulega 19 ára, fæddur nóvember 1999, þannig að ekkert dæmt. Og Damir kemur til bjargar, á undan Hilmar Árna, Alexander Helgi og Elvar, og Damir kemur þessu fram. En Stjörnumenn halda pressunni, aukaspinna dæmd. Það var að nefna Alex Þór, það gæti verið 3. tímabilið hans sem byrjunarliðsmaður hjá Stjörnunni, þrátt fyrir að vera 19 ára, verður ekki tvítugur fyrr en í nóvember. Lék einnig sem fyrsta landsleik á dögunum ásamt Willum og Davíð Kristjáni. Og þá var einnig Stjörnumaðurinn Hilmar Árni Halldórsson, fékk einnig mínútur á dögunum út í Katar. Hann missir hér boltann til Davíðs og ágætis stríningur hjá Davíð og Tómas Mikkelsen, en Davíð missir hann út af, veit ekki hvort hann var að búast við hlaupi hjá Tómas Mikkelsen. Tómas Mikkelsen alltaf frábær á seinasta tímabili fyrir Blikana. Það er algjöru himnasending sem að Blikar átti í vandræðum með að skora mörk seinasta fyrir hluta tímabils. Hérna er Jonathan Hendricks. Þetta er slök fyrirgjöf og fer aftur fyrir endamörk. Svo gröngker sending. Já, Jonathan Hendricks þarna. Haraldur spinnir honum út. Þetta er illa gert. Og Willum. Aron. Og þeir ná að koma þessu í burtu. Vel gert hana hjá Jósef, sparkar í Brynjólf Darra. Það er engin Baldur Sigurðsson eða Björn Berg Bríde með Stjörnumönnum. Baldur, ég sá hann hérna skottandi niðri með hann, sjáðu mér að hann væri meiddur. Guðjón kemur honum út og Hilmar Árni, en beint á Gunnleifsson. Gulli náttúrulega ekki í neinum vandræðum með þetta. Kemur honum frá Tómas Mikkelsen og góður snúningur hjá Tómas Mikkelsen. Hvað gerir hann núna? Er með Aron með sér. Aron hefði vantilega viljað fá hann fyrir framar sig og Stjörnumenn ná að bakka almennilega, en Aron er ennþá þarna eitthvað að leika sér. Slaka sendingu. Stjörnumenn ekki vandræðum með þetta og Þorsteinn Már. Og Alexander Helgi brýtur á honum, ekki dæmt, hann heldur boltanum. Þorsteinn Már kemur honum á Nímó. Og Hilmar. Nei, Blikar brjóta þetta á bakaftur. Alexander Helgi kemur honum á Hendricks. Hendricks reynir að koma honum inn á Brynjólf Darra, en aðeins og föst sending og Daniel Laxdal næra að stíga Brynjólf Darra út áður en að Haraldur kemur og hirðir upp þennan bolta. Eyjólfur Héðinsson. Gaman að sjá að Eyjólfur Héðinsson verið nánast alveg að fullu að þeim erfiðu meiðslum sem að hann hefur glímt við á undanförnum árum. Hann fær hér boltan einmitt. Kemur hann bara á Daniel Laxdal. Svona, já, rólega þetta sóknar uppbygging gangi hjá Stjörnunni akkurat þessa stundina. Þeir eru fljótir að koma í baki á Hilmar Árna. Blikarnir leiða, þetta var Nímó reyndar. Þeir voru fljótir að koma í baki á honum. Alex og Þorsteinn Már, Alex og Hilmar Árni. Og vel gert hjá Hilmar Árna, kemur honum á Elís Rafn. Og Elís Rafn með fína fyrirgjöf. En Elva Freyr er að hoppa fyrir þetta. Alex vinnur hann aftur. Og vel gert hjá Alex þarna. Og Nímó gerir þetta vel, virkilega vel gert þarna. Og
Jonathan Hendricks nær að koma. Þetta var vel gert hjá Nemo. Ég bara því miður ekki miklar upplýsingar þennan leikmann. Annað en að hann spilaði með Stjörnunni á dögunum gegn Skagamönnum. En hérna Þorsteinn Már. Vel gert hjá Þorsteini Már Ragnarsinni. Olsarinn hana og vill fá vítaspinnu, rifið niður. Damina að negla þessu frá í bili. Stjörnumenn eru búin að vera aðgangsarir hérna í byrjun. Byrjar allavega að hörku og eru duglegir að pressa Stjörnumennir. Bæði þessi lið, þetta eru sigursælustu liðin í fótbolti.net mótinu. Blikar hafa unnið að 3 sinnum hingað til og þar af 2 sinnum þar sem hafa unnið Stjörnumenn í úrslitaleik. Stjörnumenn hafa hins vegar unnið fótbolti.net mótið 2 sinnum. Geta jafna Blikana ef þeir ná að sigra hér í kvöld. Davíð Kristján. Damir og Elvar. Rólegir núna. Og langur bolti þarna fram. Viktor Karlana í Einskismannslandi átti ekki sjens þarna í Brynjagöta og Elís Raffbjörnsson. Elís kom frá Fylkismönnum. Uppalinn þar. Jólfur Héðinsson. Kemur honum hérna á Þorsteinn Má. Þorsteinn kemur honum aftur. Og Alex hann í smá vandræðum en leysir vel úr því og kom boltanum út til vinstri á Jósef. Hann Nemo. Og svona aðeins að klappa boltan dálítið mikið þannig að Nemo missi boltan. Og Blikarnir eru þá fljótir að bregðast við því. Þannig að eins og Viktor Karl og Tómas Mikkelsen sem búin að skipta stöðu. Tómas Mikkelsen kom inn hana út hægra megin. Og hann klaufalega brotið hjá Jonathan Hendricks, brýtur af Nemo. Ívar Orri með þetta allt á hreinu. Stjörnumenn hafið þá bara nýja uppbyggingu í sóninni. Og Alex og Viktor Karl pressar á hann. Hann að koma á Þorsteinn Má. Alexander Helgi pressar á hann. Davíð Kristján með slaka sendingu hana. Alex hann duglegur að bakka niður fyrir Elís. Daniel Laxdal. Og Alex Þór. Alex aftur. Gaman að segja frá því að Alex Þór Álfnesingur Knár eins og ég uppalinn þar og hann spilaði fyrsta meistaraflokksleikinn sinn á 13. aldursári. Það var annarkvort að hafa allt og feita mig á varamannabekknum eða 12 ára gamlan Alex. Og það var að sjálfsögðu hinn 12 ára gamli Alex sem hafði betur þar. Það var löng sendingin í Stjörnumönnum og Guðjón Baldursson rangstæður á rétt hana hjá aðstofadómarunum. Þetta Gylfi Már Sigursson sem aðstofadómari. Og hér Blikarnir. Damir. Hvað gerir Damir hérna? Hann hefur nægan tíma og pláss. Reynir að koma með Aron Bjarnason og Viktor Karl. Og Eyjólfur Héðinsson gerir þetta vel. Þetta mögulega getur verið aukaspinna þarna. Það er góður bolti þarna á Hilmar Árna. Hvað gerir Hilmar? Hefur nægan tíma. Býður eftir mönnum minn komin teig. Reynir að koma honum hérna á Nemo. Hvað gerir Nemo? Þetta vítaspinna, já, þetta var hendi. Þetta hárréttur dómur. Það var augljós hendi á Elvar Frey. Og við vitum að það 99% líkur að Hilmar Árni Halldórsson
takið þetta, getur komið Stjörnumönnum yfir. Þannig það hinn síungi Gunnleifur Gunnleifsson, eini maður sem getur komið í veg fyrir þetta. Og sjálfsögðu Hilmar, ekki nema Hilmar ákveða að skjóta í stöng eða yfir eða framhjá. Og hvað gerir Hilmar hér? Og Gunnleifur ver! Og þvílík markvarsla. Þorsteinn Már hirti frákastið, boltinn varinn af Gunnleifi. Vel gert Gunnleifur Gunnleifsson að verja þetta. Ekki oft sem að Hilmar Árni að klúðra vítaspyrnu. Ótrúlegt. Þvílík reynsla í Gunnleifur Gunnleifsson og Blikar komnir hérna í stórsókn en í þeim töluðu missaði boltan, Viljum gerði það. Stjörnumenn Bruna og Guðjón Baldinsson kominn í fína stöðu, bíður eftir mönnum og fyrirgjöfin slök en næra að halda þessinn. Elvar hann aðeins að leika sér að eldinum. Já, ótrúlegt. Þetta byrjar hér stórskemmtilega. Stjörnumenn að byrja þennan leik talsvert betur og færð ekki mikið betri tækifæri en vítaspyrnu til að koma liðinu inn yfir. En þá var það gamli maðurinn sem tók upp á því að verja það einfallega. Gunnleifur Gunnleifsson, virkilega vel gert. Þvílíkur ferill sem að Gunnleifur búinn að eiga. Klárlega einn af okkar allra bestu markmönnum og hérna virðist vera höfuhögg að Alexander Helgi liggur eftir að við fengi reyndi að koma honum upp á Tómas Mikkelsen en boltinn allt of fastur fer aftur fyrir endamörk. Og bara Haraldur Björnsson sem að fær hann spyrnir framverið og Davíð Kristján næri ekki að vinna þetta. Hilmar Árni, vel gert hjá Alexander Helgan að truflan Alex Þór og Guðjón Baldvinsson. Og Nímo reynir að koma á Jósef, sendingin ekki nógu góð, hann vinnur hann aftur en Hendriks næra að halda þessu inn á og koma boltanum í burtu og Viktor Karl sparkar hann aðeins í Eyjólf nei, Alexei og líka vinnan, Viktor Karl og fín tækling hana hjá Jósef og Alexander Helgi og Brynjólfur Darri, vel gert hjá Brynjólfur Darra. Hvað gerir hann hér? Brynjólfur Darri kom skemmtilega inn í Blikaliðið, fekk nokkur skemmtilega tækifæri í fyrra og eftirminnilegast náttúrulega innkoma hans í undanúrslitum bikarsins gegn Víking Ólafsvík þar sem að útlitið var ekki bjart fyrir Blikunum þangað til að hann náði að jafna í uppbóta tíma framlengingar með frábæru marki. Hér það Viktor Karl Einarsson. Hann spila með IFK Varnemo í Svíþjóð. Eftir að hafa verið í Hollandi meðal annars. Og hann fær hér boltan aftur en missir hann. Og Stjörnumenn Bruna hér upp í svo. Hilmar Árni. Og Elís Rafn. Og reynir að koma honum aftur á Hilmar Árna. En það tekst ekki yfir Viljum. Og Brynjólfur kemur honum á bróður sinn. Brynjólfur Darri kemur honum á Tómas Mikkelsen. Hann ekki rangstæður. Hvað gerir Tómas Mikkelsen hérna með Aron Bjarnason með sér? Og reynir að koma honum yfir á Jonathan Hendriks. Hvað gerir Hendriks? Og Brynjólfur og dettur þannig og hann hérna hjá Blikunum. Þetta var efnileg sókn hjá Blikunum. Þeir hafa ekki náð að skapa sér inn færi hinga til staðan en þá 0-0. Dýrt hjá Hilmar Árna brenna vítaspyrnu á hann. Aftur á móti virkilega vel varið hjá Gunnleifi.
Hérna það Haraldur Björnsson leik með Sarpsborg tímabili Elís Rafn og Þorsteinn Már og Þorsteinn kemur núna Hilmar Anna, góð móttaki Hilmar Anna, chestar hann vel, þetta aukaspinna, já þetta klár aukaspinna, Elvar Freyr búinn að vera í klaufi, brýtur hann að Guðjóni Baldvinsinni, hann var virkilegu klaufi sem að fekk á sig vítaspinnuna og brýtur núna, þannig að Hilmar Arni fær annar tækifæri. Getur spurning hvort hann geti bætt upp fyrir þetta vítaklúður. Ívar var að færa vegginn á réttan stað. Hann með þetta allt á hreinu. Tveir stjörnumenn hann planta sér í vegginn og Hilmar Árni skýtur og beint á Gunnleif. Gulli reyndi ekki einu sinni á Gulla í markinu og hann spyrnir boltinn fer upp í loft. Þetta svona leiðilegasta við innanhúsmótin. Annars ágætis veður úti, smá létt snjókoma og -2 gráður en það hlýtt og fínt hérna inni. Það var ekki innkast, já, ok, þetta ég held að hann ætlaði að dæma innkast og Tómas Mikkelsen komin hérna og þetta aukaspinna, já, Brynja Gauti brýtur þannig af sér. Þetta var hárréttur dómur. Spurning hvort að Blikana nýta sér þetta. Mæntilega Jonathan Hendricks ætlar að koma þessum bolta fyrir. Fara tveir stjörnumenn hann í vegg. Hendricks. Hann að bíða eftir flautinu, vill fá veggina aðeins aftar. Og hér kemur fyrirgjöfin og Haraldur Björnsson hirðir hana. Það var engin bliki nálægt þessum bolta. Ég ekki alveg... Nei, hvað hann að gera hana? Brynjólfur Darri klaufi, brýtur hann af sér. Ívar Orri lætur hann leikinn halda áfram, vel gert hjá honum. Beitir hagnaði, þetta var virkilega heimskulegt brotsamt sem áður. Algjör óþarf að vera að grípa hana leikmanninn Elís Rafn. Davíð Kristján vinnur þetta, Aron Bjarnason. Aron búinn að vera gjörsamlega týndur. Lítið verið í boltanum. Og Hilmar Árni og Nímo og Jósef chippar honum inn í beint á Gunnleif. Öryggi uppmálið í markinu. Gunnleif Gunnleifsson. Og reynir að koma á Tómas Mikkelsen sem það ekki að taka þennan niður og halda honum. Það Eyjólfur og Nímo fyrir ekki Nímo. Stjörnumenn bara kom gýr Daniel Laxdal. Daniel Laxdal búinn að spila með Stjörnunni allt frá í annarri deild. Þegar Stjarnan var í annarri deild fyrir læs ekki svona 12-13 ára síðan. Rangstæðan á Hilmar Árna, nei, hann ekki rangstæður og vel gert hann hjá Elvari. Held að þetta var nú augljóst að hann væri rangstæður þannig. Það virðist vera nokkuð ljóst að Ágúst Gylfason ekki sáttur með leik sinna manna en það eru nánast allir varamenn Breiðabliks farnir að hita upp og það hlýtur að vera klárt merki. Það vantar ennþá smá hjá Blikunum að vera að sakna Andra Jómann sem búinn að vera þetta lengi frá núna frá meiðsla. Hér að Þorsteinn Már. Það gerir Ólafsvíkingurinn, kemur á Guðjón Baldvinsson. Guðjón leggur hann út á Hilmar Árna sem á skot en laflaust beint á Gunnleif Gunnleifsson í markinu. Og Gulli
Gulli alltaf kemur að reyna að koma honum á Tómas Mikkelsen, en það er lítil hjálp eins og hérna Brynjólfur Darri og Aron Bjarnason skipta kanta, athugum hvort þeir ná að nýta sér hraða Arons á hægri kantinn með þetta sinn. Brynjólfur Darri kominn yfir á vinstri kantinn. Davíð Kristján gerir hana vel og Tómas Mikkelsen hann hárspreitt frá það að komast fram hjá Brynjari Gauta. Það hefur verið aleinn á móti Haraldi, en Stjörnumenn eru fljótir að snúa vörn í svo. Og langur bolti hjá Eyjólfi og Guðjón Baldvinsson flikkar honum og skallinn fyrir á Hilmar Árna, en Gunnleifur enn einu sinni. Hvað er í gangi núna? Hvað er í gangi þarna? Ég sá þetta ekki. Þorsteinn Már liggur eftir, heldur hnéð á sér og menn að kalla eftir vítaspyrnu. Já, Elvar hefur ýtt á eftir Þorsteini. Það virðist að vera lent eitthvað illa. Vonum að þetta sé ekki alvarlegt. Þorsteinn Már uppalinn á Ólafsvík, tók sín fyrstu skref í meistaraflokki með Víkingi, farið sig yfir í KR áðan og fyrir Stjörnuna. Gerði mjög gott mót með Stjörnunni í senast sumar, skemmtilega inn í þetta, smellpassa inn í Stjörnuliðið. Og hann vinnur hér boltanum af Davíð Kristjáni. Davíð Kristján ekki ánægður, Alexander gerir vel, en þeir koma sér ekki langt í burtu. Elís Rafn hérna komin inn í teginn og reynir skot, sparkar það í jörðina. Hann fekk aldrei á tilfinningunni einhvern veginn að það væri einhver mikil hætta í gangi þarna, þó að Elís Rafn væri komin á ágætlega inn í teginn. Og Blikarnir spila þetta bara stutt og Stjörnumenn pressa þetta. Pressa. Það er bara að virka ágætlega. Núna er Aron Bjarnason sem að pressa á Daniel Laxdal að taka svona pressu. Alexander Helgi kom með hérna og Viktor Karl í skotfæri, en góð vörn hjá Daniel Laxdal. Willum kemur hann út á Jonathan Hendricks og Hendricks kemur hann fyrir og Brynjar Gauti skallar þetta frá. Alexander Helgi kemur hann aftur út af Hendricks og Viktor Karl. Þetta var Aron og Stjörnumenn vinna þetta. Komin fram, Nímo gerir það, reynir að koma á Hilmar Árna segi, og þá eru Blikarnir reyna sendingu inn fyrir, þetta slög sending hjá Willum. Góð hugsun samt sem áður og Eyjólfur Héðinsson kemur á Alex. Og Alex á Elís og Brynjólfur Darri fljótur að bakka með og munar núna daldið hjálpavörnina hana, en Alex vinnur boltan, kom honum á Þorsteinn á sendingin beint á næsta varnarmann og þá eru Blikarnir. Aron Bjarnason ágætis hraði í þessum leik. Hvað gerir Aron hér? Kemur hann út á Mikkelsen og Willum með hann úti, hann kemur hann fyrir, en þar er bara Haraldur Björnsson. Spurning hvort hann hefði gert að renna boltanum hann á Willum. En ég ánægði með að það er ágætis tempo í leiknum, liðin fljóta að fara vörn í sókn og Hilmar Árni, þetta ekki rangstæða, nei, Hilmar Árni missir hann og hættulega tæklingar og Viktor Karl, allt of föst sending hana fyrir Tómas Mikkelsen og það er bara Harald Björnsson og Brynjar Gauti. Stjörnumenn eru nefnilega búin að vera duglegir í að lesa. Elvar Freyr Helgason er að spila á tæpasta vaði hérna. Þetta var alveg furðuleg tækling hjá honum og þrátt fyrir að hafa ekki strauðað mannina þá
brautan samt sem áður að Ívar Orri dæmir allavega og tekur smá tiltal á Elvar. Þannig að áhugavert að heyra hvað Ívar var að segja við Elvar þannig. Þannig að verður örugglega verið að segja honum að slaka aðeins á í þessum tæklingum. Já, þessi þetta á náttúrulega bara að vera innkast, hann alltaf með eitthvað. Já, hérna, ég skil ekki af hverju hann þessu. Hann landar ekki bara að taka innkast. Þorsteinn Már og Stjörnumenn vinna boltan. Eyjólfur og Nimmo, virkilega vel gert hjá Nimmo. Og hann að reyna of mikið. Hann var búinn að snúa 3 menn af sér í einum snúning. Og Aron Bjarnason kemur honum hérna á. Þetta var hendi líka, þetta lítur að vera víti, já. Þetta var augljós hendi, nú það Blikar sem fá vítaspinnuna. Og þá hlýtur að vera Tómas Mikkelsen sem ætlar að taka þessu vítaspinnu. Bæði lið, þetta var bara nákvæmlega eins og þegar Stjörnumenn fengu vítaspinnuna á hann. Og það Tómas Mikkelsen sem ætlar að taka þessa spinnu. Haraldur Björnsson til varnar. Hvað gerir Daninn Knái? Og hann hleypur á boltanum og hann skorar. Númer 9, Tómas Mikkelsen. Já, ég hérna með hátalara hérna beint í eyrunum. Þannig að þökkum Björgvini Rúnarsson Björgvini fyrir þetta. Og já, þetta var mjög óþægilegt fyrir eyrun á mér að fá hátalaran hérna beint hliðin á mér. En staðan hér orðin 1-0. Það Tómas Mikkelsen sem búinn að koma Blikunum yfir. Bæði lið búinn að fá víti. Bara Blikar sem hafa nýtt það. Og þess vegna staðan 1-0. Kannski ekki alveg sanngjarn staða en við erum ekki að spyrja sanngirni hér. Hann hlýtur núna að fara að dæma bara innkast eða menn sparka hérna upp í loftið í staðinn fyrir að vera með eitthvað dómarakast, dómarasparka eða hvað maður kalla þetta. Jú, það innkast allavega í þetta sinn. Davíð Kristján. Hvað lengi að taka þetta innkast. Willum. Nú sparka í boltan fyrst. Góð snúningur að broti af Brynjólfur Darra þarna. Aukaspinna. Vinstra megin á vellinum. Þetta alveg kjörið tækifæri að koma með fasta skotsendingu á fjarstöngina. Alexander Helgi ætlar að taka þetta. Davíð Kristján stendur hann samt við boltan. Ég hef ekki nokkra trú að en Alexander Helgi sé að fara að taka þessa spyrnu. Og náttúrulega nú bara skjóta en Ívar Orri stoppaði þetta. Já, ég vil bara sjá sendingu hérna, enga vitleysu. Ekkert vitleysis skot, þetta nú ekkert besta skotfæri en maður hefur alveg séð að menn skora úr svona færi. Samt á því að ég vil sjá fyrirgjöf. Núna verður Davíð Kristján alltaf að taka þetta og hann kemur með fyrirgjöfina en Eyjólfur skalla þetta frá og Blikar koma honum aftur inn í teginn. Brynjólfur Darri, Davíð Kristján og hælspyrna þarna frá Willum beint í hendunar á Haraldi Björnssoni sem fljótar spyrnum fram
Þetta var skrítin skalli hjá Guðjóni og beint á Brynjólfur Darra. Við loka hann hjá Elís. Og það var bara Damir Muminovic og Willum. Og Alex eldir Willum eins og skugginn hérna. Og Jonathan Hendricks, hann tapar hérna boltanum en Aron Bjarnason vinnur hann aftur, kemur honum hérna á Willum og Willum tekur hérna á sprett, kemur honum út á bróður sinn Brynjólfur Darra. Hvað gerir Binni? Þannig einn á að hreinsa þetta frá. Þorsteinn Már gerir það, kom honum á Hilmar Árna, Elís og ágætis pressa hann hjá Brynjólfur Darra. Og þá koma þær með langa bolta. Blikar búin að vera talsveit öflugri núna, sérstaklega eftir að þeir skoru markið. Og ég veit ekki alveg hvort að það sé eitthvað leikplan hjá þeim að reyna að sækja bara hratt og leyfa blikunum að vera með aðeins með boltan. Þannig að Viktor Karl, Alexander Helgi. Hendricks kemur á Aron Bjarnason og kemur aftur á Hendricks kemur á Viktor Karl með lága sendingu beint á næsta stjörnumann og það er innkast. Blikarnir hérna, þetta var illa gert hjá þeim, missa boltan og Eyjólfur kemur út Alex og Guðjón Baldvinsson. Guðjón á móti Damir, hægir á sér, fær hjálpinni Alexander, vel gert hjá Damir, þannig að Guðjón heldur samt boltanum. Elís, hvað gerir Elís Rafn hérna? Hann leita af aðstoða, enginn, hann þarf að sparka boltanum alveg aftur á Brynjar Gauta. Hann fekk enga aðstoða þarna og sáum hérna hlaupi hérna og Þorsteinn Má allt opið hérna hægra megin þá fyrir Elís. Og Elís og Davíð Kristján næra komast fyrir og boltinn rekkur aftur í Elís og markspyrna. Hvað er mikið búið? 40 mínútur búnar af þessum fyrirháleik og staðan er Breiðablik 1, Stjarnan 0. Tómas Mikkelsen með eina markið í þessum leik úr vítaspyrnu og það voru stjörnumenn og Guðjón Baldvinsson og vel gert hann að Damir Muminovic næra koma þessu. Damir ótrúlega örugur þannig að Viktor Karl fær hér boltan og kemur núna á Aron Bjarnason og Aron á Willum. Hann ætti nú bara að skjóta hérna og Willum kom honum á Aron, vel varið hjá Haraldi Björnssoni. Ég hefði viljað sjá Willum bara skjóta en hann, þetta er klár aukaspyrna á Alexander. En Willum náttúrulega örfættur og stjörnumenn voru ekki lengi að loka á vinstri fótinn. Annað hvort að náða neyðan í sendingu, hann kom honum vel inn á Aron Bjarnason sem var í þröngu færi og skaut beint á Harald Björnsson og Hilmar, í Brynjar Gauti. Halli, hún kemur á Daniel Laxdal. Það er bara sallarólegir. Spurning hvort það kom ekki langur bolti fram beint á Þorsteinn Má, næra flikkunum yfir á Guðjón Baldvinsson og Guðjón, hvað gerir Guðjón núna? Kemur með góða sendingu fyrir en Gulli öryggi uppmálað enn einu sinni og hann fljótar á komunum fram á Brynjólfur Darra og Brynjólfur lætur bróður sinn hafa boltan og Willum snýr, fann engar sendinga leiðir aðra en tilbaka. Elvar Freyr með slaka sendingu, Hilmar Árni fljótari hérna Nímo og fær aftur boltan
Hilmar Árni, þetta bara brot. Hvað Elvar að gera? Ég held að Elvar Árni sé ekki alveg rétt skrúaðar á í dag. Hann búinn að vera með bara fáránleg brot. Bara eins mikið og mig þið ekki vænt Elvar að þá hann búinn að vera eins og ég veit ekki hvað. Það var að hætta fyrir Stjörnumenn. Hilmar Árni að spilna þessu inn og kemur með góðan bolta og enda með að Willum nær að koma þessu í burtu. Þetta var fínn bolti hjá Hilmar Árna og Eyjólfur reynir að koma þessu fram aftur. Boltinn aftur á Hilmar Árna og hann kemur á Daniel Laxdal og bara Ívar Orri bara komið nóg og þetta gult spjald á Elvar Frey. Hann alltaf að henda sér trekk í trekk niður í tæklingar sem hann þarf ekkert að vera að henda sér niður í og liggur núna eftir og láta eitthvað tjekka á sér. Spurning hvort að Viktor Örn kom inn á í hálfleik fyrir Elvar. Hann búinn að vera á tæpasta vaði allan fyrir hálfleikinn. Liggur eitthvað eftir núna. Hann komið krampa strax? Eitthvað verið að huga af meiðslum. Þeir vilja bara skipting strax, segjar. Þá að Viktor Örn Margeirsson væntanlega sem á að koma inn á. Nei, Karlan, hann fer bara aftur hitt upp. Hann ætlar sér að koma aftur inn á. Virðist vera í lagi, vonum það allavega. Það aukaspinna hérna á stórhaldlegum stað út á kanti. Hilmar Árni. Þetta gæti verið ansi forvonlegt. Hvað Elvar að gera? Hann á að vera út af vellin. Hann má ekki koma inn á nema leyfi dómarans. Bara heppinn að fá ekki spjaldana annað. Og slök Jonathan Hendricks kom þessu frá en Stjörnumenn ennþá í baráttu og þetta dauðafæri Daniel Laxdal. Nei, það rangstaða hér. Það var virkilega vel klárað hjá Daniel Laxdal. Stjörnumenn alveg brjálaðir yfir þessu. Ég held að þeir gæti haft eitthvað til síns máls að held að Daniel hafi ekki verið rangstæður. En hann var stjörnumaður hann fyrir innan. Spilna þessu langt fram. Og Viktor Karl pressar hérna á Daniel og hann kemur núna sjálfsögðu bara á Harald Björnsson og það þarf einhver að pressa á hann. Það enginn að fylgja eftir pressunni, þannig að það verður að eyða auka orku hjá Viktori Karli ef menn sé ekki komið með. Þessi fór í augað á honum. Þetta var vel gert hjá Damir en virkaði að fara í augað á honum. Guðjón sóma piltur. Hef nú fengið að spila með Guðjóni Baldvinsinni. Það var í öðrum flokk karla, spilum meðal annars í gjörsamlega trilltu veðri í Vestmannaeyjum. Það var í öðrum flokk. Þá var Guðjón að spila upp fyrir sig, þriðja flokk. Skoraði 2 mörk í aftakaveðri í Vestmannaeyjum en sá leikur tapaðist því miður. En það bara eins og það þannig að Blikar fá hér aukaspinnu og kemur hún Daniel Laxdal. Vannmennasti miðvörður sem hefur spilað í Pepsi-deildinni, virkilega stabíl. Ég veit ekki alveg hvað vera. Ætlaði hann að vera með enn eitt dómarasparkið hérna. Takið bara innkast.
ég næs ekki. Það gjörsamlega fáráleg regla eitthvað. Enda með Stjörnumenn fá boltan og langur bolti hjá Eyjólfi, beint í hendunar á Gunnleifi. Sá búinn að vera öruggur í markinu, Gunnleifur Gunnleifsson og Alexander Helgi í vandræðum, kemur á Gunnleif. Þetta ekki sterkasta liðinu á Gunnleifi að fá boltan undir pressu og þurfa að spyrna boltanum. Hann listi þetta nú ágætlega, Stjörnumenn eru hérna ennþá að reyna. Alex Þór hérna með fína sendingu á Nimo og þá flautað til hálfleiks. Staðan hér Breiðablik 1, Stjarnan 0. Tómas Mikkelsen með eina markið úr vítaspyrnu og síðara hálfleikurinn að hefjast. Ég sé allavega 3 breytingar hjá Blikunum. Tómas Mikkelsen virðist vera farin út af og Þóri Guðjónsson inn á. Breytingin sem allir voru að búast við, Elvar Freyr fór út og Viktor Örn í hans stað og svo Kvami Kví kominn inn á fyrir Aron Bjarnason sýnist mér. Það aðeins að googla Stjörnuliðið hérna í byrjun til að athuga hvort að það hafi verið breytingar þar. Sýnist að vera óbreytt lið hjá Stjörnunni. Já, það óbreytt lið hjá Stjörnunni og meðan gerðist ekkert merkilegt allavega. Síðari hálfleikurinn allavega komin af stað og Stjörnumenn byrjuðu byrjuðu að sækja. Sjáum hérna að bara þessi hápressa hjá Stjörnunni ætla að láta Gulla sparka og hér að Þóri Guðjónsson kemur honum út á kantinn á Kvame. Það gerir Kvame Kví hérna, komið inn og hann reynir skot en beint á Harald Björnsson. Þetta voru ansið þröngt færi hjá Kvame Kví. Séra Leónemanninum sem kom frá Víking Ólafsvík. Virkilega skemmtilegur leikmaður. Verður gaman að fá hann aftur í Pepsi-deildinni í sumar. Þetta 2 fín tímabil með Ólsurum og var að valda Blikunum miklu vandræðum í bikarleiknum í sumar. Og kemur mann á Jonathan Hendricks, hvað með og kloppar hann að Nimo. Stjörnumann á reynslu hjá Stjörnunni og hér að Willum á vinstri fætinum og skot beint á Harald Björnsson. Nákvæmlega það sem ég var búinn að vera að bíða eftir að Willum fengi tækifæri á vinstri fætinum. Hann hitti boltan ekki alveg nógu vel. Skotið því beint á Harald. Stjörnumenn komnir hérna aftur með boltan. Daniel Axdal og Eyjólf og aftur tilbaka. Blikar að pressa hérna ágætlega, vel gert hjá Alex að koma honum út á Brynjar Gauta. Brynjar Gauti með langan bolta á Þorsteinn Már og Þorsteinn Már og Davíð Kristján hana í einhverju baráttu. Davíð Kristján kemur honum út fyrir og Alex fær hér boltan. Alex Þór Hauksson og Elís aftur á Alex og Alex kemur nú bara aftur á Daniel Axdal sem að allir Stjörnumenn. Það í gangi hérna skruðningar í hátalarunum hérna hliðina á mér. Ekki að gera gott mót en það önnur saga. Já, einmitt. Og það Stjörnumenn, þetta beint í eyruna á mér hérna, þessi skruðningar sem voru í hátalaranum. Og að reyna að láta það ekki pirra okkur of mikið. Stjörnumenn hérna með innkast. Og Elís og Alex reyna að koma honum fyrir Guðjón Baldvinsson og Gulli í vandræðum. Misti boltan, fekk boltan beint upp í hendunar aftur. Skemmtilegt. Vel gert hjá Guðjóni, hann braut ekkert að Gulla. Og slæm spilna Hilmar Árni og Guðjón.
Guðjón og hann reynir að koma ná aftur Hilmar hana og Nimo og hann reynir skot, það lokað á hann og klaufalega brotið hérna hjá Þóri, brýtur af Alex. Taka þetta á réttum stað. Já. Þórir eitthvað þvælast hana fyrir, hann bara heppinn að þeir neldi ekki bara í hann, það hefði ekki spjaldað hann. Og Hilmar Árni kemur með chipu, laumu inn í. En það verði lauma boltan ekkert fram hjá Davíð Kristjánsson og Stjörnumenn koma með hann fyrir. Blikar ná að koma þessu frá, Brynjólfur Darri. Og vel gert hjá honum, en stundum á maður ekki að klappa boltanum of mikið. Af hverju? Vegna þess að boltinn ferðast hraðar en þú sjálfur. Og Hilmar Árni með fast vinstri fótaskot yfir markið. Já, og svona hafði engar miklar áhyggjur af þessu skoti. Það veist, eins og hann væri alltaf að fara yfir. Og hvað er Ívar að gera núna? Já, hann er að stoppa til að láta reyma. Það var ekki flóknara það. Elís búinn að reyma, þá er hægt að hefja leik á 9. Og Gulli spillir út. Þeir eru að spila inn á þetta Stjörnumenn og láta Gulla sparka. Sjáum hérna, Jonathan Hendriks, þetta var vel gert hjá Hvamme. Og Hendriks hefði getað fundið Hvamme, Alexander Helgi. Kemur honum á Brynjólfur Darra. Hvað gerir Brynjólfur Darri? Og hann reynir skot, það var ekki gott. Brynjólfur Darri skoraði 2 mörk hérna gegn Grindavík. Hvamme skoraði mitt í þeim leik einnig. En eina slök sendingarna hjá Stjörnumönnum. En þeir vinna hann aftur Eyjólfur og Nimo og Hilmar Árni og með Elísana á kantinum. Hvað gerir Elís Árni hérna? Kemur með bolta sem er allt og hár og fer yfir allan pakkan og Blikar vinna hann hvað með Kví, duglegur að sækja hann. Hefur bara nægt pláss til að hlaupa meðan að Jósef nær að hlaupa hann uppi. Alexander Helgi. Og Damir sallar rólegur, kemur hún bara á Viktor Örn. Viktor Örn með fasta sendingu upp á Þóri og Daniel Laxdal hleypur hann einfallega bara uppi. Virðist Haraldur Björnsson hafa tognað eða misti í sig. Það bara, hann allavega meiddi sig. Það er ekki gott mál, en þeir eru með flotta varamarkmann í Guðjón Orra Sigurjónssoni. Ætli hann kom ekki, það er ekki fyrsta skipting Stjörnuna þá, ef að Haraldur hafi meiðst þarna. Ég vona náttúrulega sjálfsögðu að þetta sé ekkert alvarlegt hjá Haraldi. Ég held að Haraldur sé ekki að fara að koma aftur inn á. Guðjón Orri er allavega að gera sig kláran. Eyjamaðurinn Knái Guðjón Orri Sigurjónsson. Ná er mitt bróðir í KFS-liðinu í 4. deild. Spila einnig í marki, Frans. Ágætis markmaður líka. En það er bara eins og staðan er. Það er alltaf gaman að góðum eyjasögum og Haraldur fer bara út af og það er ekkert verið að taka neina sjensa neitt. Það er algjör óþarfi að gera það líka í febrúar. Guðjón Orri
mættur í rammann. Það virðist vera vel snúðaður, Guðjón Orri. Hann byrjar á að spyrna frá marki sínu. Og Brynjólfur Darri lá eitthvað hann eftir. Menni hérna meiðast hérna að vilja vekk. Og þetta er spjald á Davíð Múmínús, það er klárt mál sko. Það var klaufalega brotið á Hilmar Árna, þannig að hann hlýtur að fá guldspjald hana. Það virðist ekki ætla spjaldan. Þá bruna Stjörnumenn í 8 teiknum. Hilmar Árni getur komið með stórhættulega bolta. Fyrir leiknismaðurinn. Og fínn bolti fyrir, skalla þetta frá Alexander Helgi, gerir það. Hvað með? Og Viktor Karl missir boltan. Viktor Karl ekki alveg fundið sig í þessum leik, þetta geti verið rangstæða, já. Brynjar Gauti af öllum mönnum. Rangstæður. Satt eitthvað hann eftir. Það er greinilega ekkert að drífa sér tilbaka. Saman á Alles klar. Gunnleifur spyrnir. Jósef gerir vel, skallar hann á. Alex kemur hann á Eyjólf. Eyjólfur reynir að koma upp en beint á Damir og Davíð Kristján og beint á Alex. Þetta var slögsending, var að reyna að finna Viktor Karlana og það var að Stjörnumenn, Þorsteinn. En þeir komast fyrir. Elís. Elís að gefa sér góðan tíma að taka þetta innkast. Finnur Guðjón Baldvinsson. Guði er náttúrulega nautað burðum Guðjón Baldvinsson. Og Eyrúi Héðinsson mundaði skotfótinn en hitti boltan svo ekki nægilega vel. En einu sinni að fara boltinn hérna upp í loftið og mér skildist það, ég komst að því hérna eftir á að það var tjekkað með reglunar með þetta. Það er búið að breyta reglunum að það er dómarkast ef að boltinn fer svona í loftið nema boltinn sé augljóslega að fara út af og þetta er einhver reglugerðarbreyting sem hafi komið og var víst skoðað aðalega út af því að HK er komið í efstu deild og spilar inn í kór. Og saman að Þorri Geir var að koma inn á fyrir Eyjólf Héðinsson. Þorri Geir Rúnarsson spilaði ágætlega stórt. En einu sinni er boltinn að fara upp í loftið. Og það var bara dómarspark þarna. Mér finnst þetta alveg fáránleg regla. En það er víst ekki ég sem að fæ ráðið reglurnar. Já, ég var að segja að Þorri Geir spilaði stórt hlutverk. Það er Stjarnan Íslandsmeistari 2014 og svona meiddur og spilaði ekki stórt hlutverk í fyrra en ára blikanir kom á fullri ferð. Davíð Kristján fær boltan hérna, reynir að koma hann fyrir en það sparkar í afturendan hana og Stjörnumanni á Brynjólfur Gauta. Það er að Davíð Viktor Karl reyndu komunum hana á Þóri Brynjólfur Darri var það og Darra dansa ykkur hérna Brynjólfur Darri vel gert hjá Brynjóli ekki aukaspinna, tekur bara boltan
Þetta svona, hann of mikið að klappa boltanum og Þórir virðist hafa brotið af sér þarna. Brynjar Gauti ekki sáttur. Hvað er í gangi núna? Viljum að fá guldspjald. Viljum að greinilega eitthvað mjög ósáttur. Sparkar ekkert í bróðu minn. Ég ímynda mig bara hann hafi verið að segja það. En svona það nú. Annars Viljum bara rólindins maður. Ég get alveg staðfest það. Brynjólfur Darri ekki alveg jafn rólegur maður. Frekar áverkur með þess. En það bara gaman að því. Ólíkir bræðinir. Þarna önnur skipting. Mér sýndist Nino var að koma út af. Þeir var að gera breytingu þannig. Ætli sé ekki hver að koma inn á. Mér grunar að þessi Tristan Ingólfsson. Svona, hann kom inn á gegn Skagamönnum og lagði upp og skoraði mark. Jú, Tristan Freyr Ingólfsson. Nemo fór út af fyrir Tristan. Það náttúrulega sjálfsögðu ekki að taka fram að hann Álftnesingur. Tristan Freyr Ingólfsson fékk nú þess heiðurs aðnjótandi að hafa spilað með pappans Ingólfur Finnbogason. Örfætt undrabarn, nei, segir svona. En Tristan snar örfættur líka, sem eru frábærar fréttir fyrir Stjörnuna. Alltaf gaman að fá góða örfætta stráka. Skoraði mjög grimmt í öðrum flokki hjá Stjörnunni seinasta tímabili. Og hérna langur bolti Guðjón Baldvinsson. Þannig Viktor Damir ekki í einu vandræðum hana. Gulli kemur svo frá. Það bara, ég veit eiginlega ekki hvernig ég útskýra hvað það eitthvað svo furðulegt gangi með leikinn núna. Það svona einhvern veginn bara fram og tilbaka, barátta og mistök og ég veit ekki hvað og hvað. Daniel Laxdal og Þorri Geir. Brynjar Gauti og Alex. Hilmar Árni með góðan snúning. Guðjón Baldvinsson. Tristan og Þorri. Og kemur aftur á Elís Rapp. Elís Rapp kemur með góða fyrirgjöf. Fín fyrirgjöf. Viktor Höllkarlar og Þorri Geir með slattskot. Þorri Geir Rúnarsson. Þetta svona Stjörnumenn aðeins að færa sig upp á skafti núna að setja meiri þunga í sóknarleikinn. Saman Tristan kominn hann á hægri kantinn. Örfættur maður á hægri kanti á Stjörnunni. Hann sóknarmaður. Eins og ég segi, skoraði mjög grimmt með öðrum flokki í fyrra og núna að fá sín fyrstu tækifæri. Spurning hvort hann komi við eitthvað við sögu í Pepsi-deildinni í sumar. Hvað með Kví? Hvað með eitthvað að klappa boltanum dæli mikið? Það bara pirrandi þegar menn að klappa boltanum svona mikið. Alexander Helgi reynir að koma á Brynjólfur Darra. En Davíð Kristján, Brynjólfur Darri. Brynjólfur lætur vaða og skotið yfir. Engin hætta þarna. Fín tilraun hjá Brynjólfur Darra. Og þetta bara endurtegning, boltinn verður að fara útteik. Svona skynsamlega gert hann hjá Daniel Laxdal, taka boltann og láta þetta endurtaka þetta þegar hann kominn í fá svona bullandi press á sig. Þegar Blikar gera hann bara sama og Stjörnumenn að gera, að láta markmanninn sparka. Þetta að Guðjón kom inn í markið fyrir Harald Björnsson sem meiddist á hann. Þetta nú ódýr aukaspinna fannst með hana. Ég ætla ekki að Ívar Orri, dómari, búinn að hafa fín tök á þessum leik. Kannski svona helstu mistökin sem að hann hefði getað tekið aðeins harðar á Elvari Frey Helgasyni fyrir áleik. Daniel Laxdal, hann aðeins að leika sér eldinum. Hann þolið það ekki, hann hattar það ekki. Sáum hérna Jósef reynir að koma honum á Þorsteinn Már nær honum ekki og missir boltann. Það bara markspinna.
Já, menn eru fullt af fólki að horfa á þennan leik, væntanlega með kjúklingavangi og rif tilbúinn fyrir ofurskálina í kvöld. Sjáum hérna hvað með, ekki vel gert hjá hvað með leta hann fara, Þórir og Jonathan Hendricks. Og hvað með, ég held að hann hafi rángstæðir hana, nei, ekki dæmt, kemur hann fyrir og Viktor Karl aðeins 2 skrefum eftir. Það þurfti að vera 2 skrefum framar til að ná þessum bolta. Það var vel gert hjá hvað með hví hana. Sierra Leone maður, hvað með hví. Ég veit nú ekki alveg hvort hann hafi fengið einhver tækifæri með landsliði Sierra Leone, en ég eftir að rannsaka það seinna. Og við sjáum hérna Viktor Karl virkilega leikið með boltan og vel gert. Davíð Kristján, Brynjólfur Darri reyndi hann að hælsendingu inn á Davíð Kristján og þá koma stjörnumenn, Tristan og seinna gefa hann, sáum hann hvernig Blikavörnin steig öll út á sama tíma, virkilega vel gert, en þetta hefði getið verið hættulegt. Ef hann ná sendingunni á skynsamlegri tíma þá hefði skilið á eftir. Hvað með? Viktor og Willum. Alexander kemur með skiptingu yfir á Davíð Kristján. Góður bolti. Davíð Kristján með góða móttöku. Aðeins fljótur Brynjólfur Darri að losa sig. Hann er fljótur að láta sér þetta. Hvað með hví hérna? Hvað með hví brýtur af Daniel Laxdal. Brynjólfur Darri áða aðeins til að henda sér of snemma niður. Hvort hann hafi ekki fengið 1 eða 2 spjöld í fyrra fyrir leikarskap. Og ég þoli það ekki. Menn ég bara standi í lappirnar ef menn geta. En hann á eftir að læra, hann á margt ólært eftir strákurinn. Alveg við sem hann bæti það. Menn vilja ekki vera með það á sér að vera kallað dívari. Guðjón Orri í vandræðum, fín pressa hann eða Þóri. Guðjón Orri sá ekki neitt annað í stöðunni en að negla boltanum út af. Og Þórir klaufið að taka ekki boltan. Láta hann skoppa. Þórir hóf sinn meistaraflokksferil á Vala með minnir. Áður en hann fór yfir í Fjölni. Stóð sig svo sem alveg ágætlega með á valsmönnum, en svona var ekki alveg kannski að fá nægileg tækifæri þá. Fór til Fjölnis þar sem hann náði loksins að sýna sitt rétta andlit. Núna kominn yfir til Blikana. Saman að brota Alexander Helga. Hvað? Ok, Hilmar Árni virðist að fengið eitthvað hendinni í auga eða eitthvað. Þetta er ekki Santiago Ponzinibbio að pota í augum. En hér eru Blikanir. Willum Þór. Þorri pressar vel og Alexander Helgi. Þeir eru að pressa vel. Alex pressaði vel og góður snúningur til Jonathan Hendricks. Þorsteinn Már er eins og skugginn á honum. Alexander Helgi fær núna smá pláss á að reyna að skipta yfir. Já, gerir það, Dami Muminovic. Vel gert. Þannig að kom honum á Þóri og Þóri bara missir jafnvægið. Dettur, heldur boltanum. Brynjólfur Darri. Það er búið að lesa Brynjólfur Darri núna. Vel gert hjá honum samt, tekur þrýning þá. Þetta er brot og ekkert annað. En núna stóð hann í lappirnar drengunni. Ég er hrikalega ánægður með hann. Vel gert Brynjólfur Darri, stendur í lappirnar þó að sé aðeins vera tói í þig. Og Blikar vinna hornspyrnu. Hvað með hví sem allar taka hana? Nei, núna er bara stoltur af Brynjólfur Darri. Stóð þetta af sér, það var brotið verulega á honum.
Hvað gerist hér? Sami ætlar að taka þetta væntanlega í dag. Kemur með spyrnuna inn í og Viktor Örn skallar í Brynjólf Darra. Stað þess að boltinn fari á markið. Fer hann í Brynjólf Darra og út af. Það var samt engan veginn og góðu skalli hjá Viktor Örni markiðsinni. Viktor Örn skoraði heil 2 mörk í Pepsi-deildinni á seinasta ári, bæði í sama leiknum. Og hann var undan bróður sinum að skora, Finni Orra. Finnur Orri, það var þungu fargi létt af bróður hans og hann loksins skoraði fyrir KR seinasta sumar. Var búinn að spila örugglega einhverja 300 leiki, meistaraflokksleiki án þess að skora í deild eða bikar. Og bróður hans var komið með 2 áður en hann skoraði. Loksins langþrámark. En Viktor Örn fekk alveg nokkuð tækifæri til að skora í fyrra sumar svo sem. Hann hefði mögulega átt að vera með einhver 4 mörk eða svo. En 2 voru þau. En þá var að koma Blikar, sækir hart, Brynjólfur Darri. Og Davíð Kristján með honum, kemur með boltan fyrir. Og Viktor Karl, þetta hendi! Þetta ekkert nema hendi og hvað með Kví? Í með skot í slanna. Og Þórir, þvílík Darra þetta hann sena. Og Willum með skot yfir. En þetta verða ekki mikið augljósari hendin en þessi. Þetta bara víti og ekkert annað. Þó sem búin að dæma 2 víti, þá þetta vítaspinna. Og það bara svoleiðis. Ívar Orri, þú tekur þetta til þín, ég veit það. Toppdrengur. Það í lagi að dæma fleiri en 1 víti í leik á kortlið. Rangers fekk 4 víti í gær, svo að það komi fram. Þannig að þarna voru Stjörnumenn stálhennir, hvað með Kví ánáttúrulega sjálfsögða skora úr þessu færi. En heppnin var með Stjörnumönnum þannig. Boltinn í slanna og engin vítaspinna dæmt heldur á hendina þannig. Damir. Ég veit ekki einu sinni hvaða orði ég á að nota yfir hvað Damir ótrúlega solid leikmaður. Viktor Örn. Vel gert hjá hvað með góðu þrýningur. Daniel Lagstall las þetta í mokkanum í morgun. En alltaf reyndar kemur sunnudagsmokkin alltaf út á laugardagskvöldum eða laugardagsmorgnum. Það lesnalegt. En það var alltaf lesið. Verið talsverður síðan. Vel gert hjá Daniel Lagstall þar. En Guðjón Orri reynir að spyrna fram. Blikar bara vinnan. Blikar búnir að vera sterkari núna í síðari hálfleik. Hvað með Þorri í vandræðum og Blikar hirða þetta. Hvað með Hilmar Árni pressar hann. Sallarólegir Viktor Árn með langa sendingu ætlaði Viktori, en þar enginn nema Guðjón Orri. Daniel Lagstall lokaði hennar, steig vel út Viktor. Og þá enn eitt dómarakastið, uppáhaldsliður okkar í þessum leik. Hún að gera svona 10 sinnum. Nei, þú náður næst síðan og sér heilsu þetta vikti. Þannig helst við heilsi og... Hver vinnur þetta dómarakast? Og það endurtekið. Prófin einu mynd aftur, taka 2. 2 Stjörnumenn, 1 Bliki, Willum vinnur boltan. Hvað núna? Ívar? Ætlar að taka þetta 3. sinn eða? Allt of mikill tími í svona vitleysu. Já, og Þórir fær hérna boltan. Þetta getur bara orðið stóræðilegt. Brynjólfur Darri. Og Davíð Kristján, vel gert. Nær að taka með sér. Kemur honum út og það markspinna. Já, fer væntanlega af hvað með Kví.
Guðjón Orri sækir boltan. Spurning hvort hann negli ekki boltanum aftur upp í loftið svo við fáum annað dómarakast. Við bíðum spenntir eftir því. Þannig að ég segi svona Guðjón fínn bolti og Tristan og Alexander Helgi gerir vel nær að komast inn í þetta. Og Elís Stjörnumenninn að missa boltan og Willum, hvað gerir Willum? Kemur hún hvað með? Þá kemur Jonathan Hendricks og vel gert, vel unnið hann hjá Hilmar Árna. Hann bæta þessi mikið varnarlega. Og Jonathan Hendricks. Jonah núna, kemur hún á Willum, eitthvað aðeins að dútla, kemur hún aftur úr Jonah. Og Willum, hvað með aftur bara halda honum en Hendricks vinnur hann, Viktor Hendricks, hann getur skotið og rétt yfir. Það er enda líka á mér, hann var ekki rétt yfir, hann var ágætlega yfir. Alveg lítil hætta þarna. Hann var ekkert verið að láta reyna á Guðjón Orra í markinu. Guðjón, hann spyrnir þetta. Það er Willum, sterkur í loftinu, Þórir með 2 í kringum sig. En Blikar fá hann aftur, hérna Þórir, Daniel Laxdal og Jósef. Og þeir eru duglegir að pressa á Guðjón Orra þegar hann fær boltann tilbaka. Vel gert til Damir. Alexander Helgi reynir að koma honum á Brynjólfur Darra. Brynjólfur Darra móti Brynjólfur Gauta og með hann sólaði sjálfan sig og hann gæti til að Brynjólfur Gauti missi boltan út af. Alexander Helgi og góð barátta í Alexander Helga, hann er búinn að vera virkilega duglegur í þessum leik. Alexander Helgi, hvað með? Og Jonathan og Willum hérna á vinstri fættum með geggjaða sendingu fyrir og Þórir Guðjónsson og rangstaða. Virkilega vel gert samt. Þórir Guðjónsson snitti þennan snirtilega í netið en rangstaða dæmt réttilega en geggjaður bolti á Willum. Willum Þór var mikið boðið í honum frá Spezia, liðið sem að Sveinn Aron fór til en menn komust ekki að samkomulagi kaupverð. Spezia í Serie B-deild á Ítalíu. Hef ekki hugmynd hvar eru staddir en þannig að ég ekki að kíkja þegar Sveinn Aron var ekki að spila. Sjáum hérna hvað með Kví. Þetta var geggjað hjá hvað með Kví. Hvað gerir hann hér? Daniel Laxdal eldir hann, fín bolti fyrir og Stjörnumenn ná að koma þessu frá. Elís Rapp gerir það. Þetta var geggjuð hreyfing hjá hvað með Kví, skildi 2 Stjörnumenn bara eftir. Alexander Helgi reynir skot af löngu færi, hann fær bjartsýnisverðlaun dagsins. Þetta hefði verið gott vallamark í NFL-deildinni, en það var sjálfsögðu Super Bowl ofurskállinn í kvöld. Þar fá menn stig fyrir að sparka yfir svona cirka þessa hæð sem að markið er. En hún fær engin stig fyrir það, engin mörk fyrir það hér. Og Blikar komnir inn aftur, Brynjólfur Darri. Og hann getur skotið. Skoraði svipuðu færi gegn Grindavík daginn. Blikar fór bara illa með Grindvíkingana. Jonathan Hendricks segir. Ekki Jonah Hill. Þeir eru ekkert líkir. Hendricks og Viktor Örn. Og hann reynir að finna sendingamöguleika þar.
Þetta var á ósynlega mannin á hægri kantinum. Hann ekki að fara að gera mikið og Stjörnumenn vinna þá boltan. Þorri Geir Rúnarsson. Hvað gerir Þorri? Jósef. Ætli þessi tilvíðan að Jósef sé í gulum skóm. Grindvíkingur. Allavega komast ekki að því. Menn reyna Stjörnumenn að sækja hratt. Elís Rafn. Og kemur á Tristan. Hvað gerir Tristan? Hann örfættur. Og slögsending. Hvað með Kví? Vinnur hann bara Þorra og brunar upp. Jonathan Hill kemur hérna hlaupandi. Og boltinn berst. Þetta ekki neitt. Og Stjörnumenn bruna þá í svo. Og góðu bolti Guðjón Baldvinsson. Og hvað gerir Guðjón hér? Vel gert Damir Múminovic enn einu sinni. Sá búinn að eiga frábæran leik. Og Elís með fyrirgjöf. Og trúið því, það var Willum sem að skallaði burt. Þetta stór og stæðilegu drengurinn Willum Þór Willumsson og Elís Rafn. Og Gulli í einhverjum vandræðum. Klaufalegt, þannig voru hennir að Stjörnumenn refsa ekki. Þorri Geir vinnur boltan aftur. Viktor Karl vildi fá umhverfispennu, fær ekki. Þorri Geir og sparkar í Tristan. Og þá Þorri Geir vinnur hann aftur. Og Þorri. Og kemur hann út af Tristan. Og já, það hotspinna sem að Stjörnumenn eiga. Og hver annar en Hilmar Árni Halldórsson kemur til að taka þá hotspinnu. Veit ekki hvað hann lagði upp mörg seinasta tímabil eftir föst leikadri. Og Blikar koma þessu frá Daniel Laxdal með geggjaskot, vel varið hjá Gulla. Daniel Laxdal með frábært skot. Alltaf sagt það, Daniel Laxdal vannmetinn skotmaður. Ég hef reyndar ekkert alltaf sagt það, en ég sagði allavega núna. Og það var Hilmar Árni aftur. Hilmar Árni með fína fyrirgjöf. Gulli ekki í vandræði með þetta. Vel var hjá Gullaðan og grípur vel inn í. Hann búinn að eiga frábæran leik. Gulli varði vítaspinnu frá Hilmar Árna í fyrra hálfleik. Spinnir, þar bara Þórir. Þórir á móti Alex og Daniel Laxdal og Þórir ennþá eitthvað með boltan. Vel gert hjá Þóri, hann má eiga það. Hvað með Kví? Með skot og Guðjón Orri ver. Þórir og kemur nú að Brynjólfur Darri og hann skorar. Brynjólfur Darri Willumsson að koma Blikum í 2-0. Númer 45, Brynjólfur Darri Willumsson. Og þá fer skúter í gang. Þóri Guðjónsson með stóðsendinguna á Brynjólfur Darra. Sýnist Blikarnir ætla að vera að gera breytingu. Viktor Karl Einarsson að fara af velli. Aron Kári Aðalsteinsson kom inn á. Var á láni hjá Keflavík seinni hluta seinasta tímabils. Var hann ekki hjá IR fyrir hluta tímabils eða Leikni eða eitthvað, ég manna ekki alveg. Hérna Hilmar Árni og Guðjón Baldvinsson, vel gert Tristan og Þorri Geir. Ekki nógu gott skot hjá Þorra Geir Rúnarssoni. Fín tilraun samt.
Staðan hér Breiðablik 2, Stjarnan 0. Tómas Mikkelsen kom Blikum yfir í fyrri hálfleik með marki úr vítaspyrnu og svo var Brynjólfur Darri Willumsson að bæta við marki í rétt á hann eftir stóðsendingu frá Þóri Guðjónsssyni. En það voru Stjörnumenn, Hilmar Árni og Þorsteinn Már bara Brynjólfur Darri hana með skrautlega tæklingu og Þorri, Guðjón, Viktor eitthvað. Þetta var ekki Guðjón, þetta var Þorsteinn Már. Það var bara Þorsteinn Már búinn að vera mjög týndur í seinni hálfleik. Hann var mjög líflegur í þeim fyrri og nú er hann allir týndur í seinni hálfleik. Það var Elís kemur boltan bara aftur. Langur bolti inn fyrir Guðjón Baldvinsson en einu sinni er Damir Múminovic að bjarga. Frábær leikur hjá Damir og sáum hérna Willum og Þorra í baráttu. Willum hefur betur, kemur honum út á Þóri og Brynjólfur Darri tekur hlaupið inn fyrir aðeins of seinna. Brynjólfur Darri, Guðjón Orri gerði vel, kom út á móti, lokaði þetta. Það voru Stjörnumenn. Alex nær ekki að koma boltanum hana inn fyrir á Þorsteinn Má, eða Tristan. Saman að Blikarnir vinna hann aftur. Brynjólfur Darri, Kvame kom virkilega sterkur inn og kemur með boltan Jonathan Hendricks. Ná Blikar að klára þetta, Jonathan Hendricks leggur boltan út, nei. Það eru Stjörnumenn, gera þetta vel, Brynjar Gauti gerir þetta vel og komið langt út í stöðu núna. Willum, Þórir, skjóta bara. Býður eftir. Núna ætlar hann að skjóta og fínt skot Guðjón Orri, ver í horn. Þannig svona að taka aðeins ranga ákvörðun, annarkvort hann skjóta strax eða hann var alveg opinn eða þá að renna boltanum út á Davíð Kristján sem var kominn á ferðina þarna. Og það eru fleiri skiptingar. Brynjólfur Darri Willumsson er að koma af velli, markaskorarinn. Skoraði seinna mark Breiðabliks, búinn að eiga flottan leik Brynjólfur Darri. Og Davíð Ingvarsson sýnist mér þetta vera sem er að koma inn á og þá er hornið beint í hendunar á Guðjón Orra. Kvame var ekkert að bíða eftir Davíð. Bróðir hans Einar Karl Ingvarsson og Jonathan Hendricks ekki að taka neina sensa hana. Já, var þetta Guðjón Baldvinsson sem bara reyndi, já, þetta var bara Guðjón sem reyndi eitthvað furðulegt skot, heldur aðeins í baki á sér. Vona að Guðjón sé í lagi með Guðjón. Já, hann heldur alveg stöðugt að baki á sér núna. Það er Davíð Kristján, nei þetta er Damir er þetta. Kemur með langan bolta á Þóri og þetta er brot, já, hoppar upp á baki á Þóri. Brynjar Gauti gerir það. Það eru fleiri skiptingar, þá er Davíð Kristján að koma að velli. Ég sé Ólafur Guðmundsson að koma inn á. Þetta er 2002. Og hér er það Willum gerir vel stíð út hjá Alex og Daniel Laxdal. Og Hilmar Árni kemur boltanum á Alex. Alex gerir vel. Kvame Queen. Fjórar mínútur búnar af þessum leik.
Það lítið eftir virðist allt stefna í 4. Fótbolta.net titil Breiðabliks og hvað með Kví? Jonathan Hendricks var greinilega ekki sáttur að fá ekki boltan strax, engin aðstoð, hann kemur á Jonathan og þrýningur hvað með fær hann aftur og Aron Kári Alexander og Villu og Hilmar Árni lætur þennan bara fara. Svo sem markspyrna hjá Stjörnumönnum. Það er markspyrna hjá Guðjón Orra. Blikar ekkert að stressa sig í of mikilli pressu nema núna kemur Þórir og Davíð og Tristan aleinn á hægri kantinum og leitar yfir á vinstri fótinn, kemur hann á Guðjón, fær hann aftur og fín sending á Hilmar Árna. Hilmar Árni kemur hann aftur fyrir en þar er enginn og þessi endar í markspyrnu. Birkir Sigurðarson, aðstoðardómari, alltaf koma honum inn í lýsinguna, búinn að frábær aðstoðardómari, einn okkar fremsti. Það var bara markspyrna hjá Gunnleifi og Þórir kemur svo hvað með og Willum kom honum á Aron Kára. Aron Kári samt miðvörður en hann djúpar á miðjunni og þetta var ljót tækling. Þó hann taki boltan þá er mikið afl í þessu. Davíð Ingvarsson var kominn það fer full harkalega þessa tæklingu. Ég bara styð á ákvörðun hjá Ívari að flauta á svona. Ívar Orri búinn að dæma þennan leik mjög vel. Hefði hvað gerist hér? Fyrirgjöfin fer yfir alla og beint á Jósef sem nær að hreinsa þessu frá. Jonathan Hendricks, Willum, Aron Kári, hvað með Kví með fyrirgjöf. Þetta er beint í hendunar á Guðjón Orra sem er fljótur að spyrna honum fram og þar á Guðjón að hlaupa og vel gert hjá Alexander Helga og Jonathan Hendricks sem bara lokuðu fyrir að hann geti komist hann á milli, náði þennan bolta og Þorri Geir og Guðjón. Við Blika vinna þetta, Willum gerir þetta vel. Hvað með Kví? Fær hann aftur frá Jonathan Hendricks, reynir að koma honum á Willum og Daniel Axel gerir vel. Alexander Helgi ekki hoppa í tveggjavörðutæklingu, svona skæra tækling og opnast og lokar í loktæklingarnar. Alex Þór og Willum og klaufaleg sending þarna og þá blæs Ívar Orri til loka þessa leiks og það eru Blikar sem eru Fótbolta.net meistarar þetta árið 2019 eftir 2-0 sigur gegn Stjörnunni.